Ini benar-benar asli real. Ini bukan settingan ini jujur asli ini. Syutingnya di dalam kuburan. Suaranya lebih dekat sini. Berarti itu suaranya itu keluar dari area sini. Sebelah sini, kayaknya sebelah sini. Masya Allah, ya Allah, astagfirullahaladzim. Ternyata suara teriakan itu dari sini. Dari dalam sini, subhanallah, ya Allah. Apakah yang terjadi dengan arwah itu? Kita pun juga tidak tahu. Saya akan coba untuk masuk ke sini untuk memastikan apa yang terjadi. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Ya Allah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. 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 La ilaha illallah. Allahu akbar. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu akbar. Masya Allah, ya Allah, astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim, ya Allah. Astagfirullahaladzim. Ternyata orang yang meninggal ini, dia adalah orang yang ahli ibadah. Suatu hidupnya dia sangat ahli ibadah. Namun yang disayangkan, ibadahnya itu bukan karena Allah. Astagfirullahaladzim, ya Allah. Dia hanya ingin dipuji. Jadi niat ibadahnya itu bukan karena Allah. Dia ingin dipuji sama manusia. Astagfirullahaladzim, ya Allah. Maka dari itu, dia tidak bisa tenang di sana. Dia merintih kesakitan. Dia menangis, saudara. Ya Allah, subhanallah. Ini tadi saya lihat. Dulu sewaktu dia masih hidup, dia sering beribadah ke masjid. Dan bisa juga dikatakan dia sebagai panitia masjid. Di saat ada orang yang menyumbang atau beramal, dia yang menerima. Namun tidak ditaruh di masjid, dimakan sendiri. Subhanallah, ya Allah. Inilah yang dinamakan orang ahli ibadah tapi masuk neraka. Jadi buat saudara dan teman-temanku semuanya, niatkan hati kita untuk beribadah kepada Allah. Hanya niat karena Allah, bukan karena yang lain. Supaya kelak jika kita meninggal, kita dimeninggalkan dalam keadaan yang husnul khotimah. Tidak seperti orang ini, perempuan ini. Dia memang ahli ibadah. Dia tidak maksiat di dunia. Hanya itulah kesalahannya. Dia menerima amal dari orang-orang tapi tidak dimasukkan masjid. Dimakan sendiri. Haram itu, dosa besar itu. Makanya dia merintih-merintih kesakitan di sini. Astagfirullahaladzim, ya Allah. Ya Allah. Jadi buat teman-temanku semuanya, saudara-saudara, ayo mari kita niatkan beribadah itu kepada Allah. Niat hanya karena Allah, bukan karena yang lain. Dosa besar jika kita beribadah tapi semata-mata untuk supaya
dipuji orang, itu sama saja melecehkan Allah itu. Sholat dibuat mainan, dosa besar itu saudara. Lihat ini tadi suara rintihannya sangat mengerikan. Pantas orang-orang di sekitar sini kalau lewat sini itu mendengar suara jeritan, suara tangisan. Ternyata ini penyebabnya. Subhanallah. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim.